Ipapasalamat ni Nanay Maribel kang Barangay San Isidro Malinaw Albay ang pagkakapili kan sa iyang aki na maging benepisyaryo kang Project Angel 3 kan Dole Albay. Apwera kaya sa tsinelas, may pigtauman na food packs, bagas, asin igwapang cash. Katabang na sa pag-ural daw, may makasurog na. Sa pagkabuhay, may yun man lang po. Dakulang salamat. Nakaresibi maning siring na handog ang pamangkin ni Nanay Josel kan Barangay San Francisco parehong Banwaan. Salamat tabi, nakatabang po inigabos sa mga pamangkin ko, sa magurang ko, talagang dengdeng po talaga sinda. Bagong akit kaya po, salamat po. Sigun kay Ching Banania, pamayok ang Dole Albay, taon-taon na ninday ning pigigibo. Obheto kang aktibidad na makapagtauning kaugman sa mga piling estudyante sa probinsya. Ngunya na taon, 150 kaakian ang napili ninda. Gikanan mga ini sa maniba-ibang eskwelahan sa nasambit na Banwaan. Kukundusir minio and nag-identify kita kaning mga child laborers within the area of jurisdiction na na-identified. Araw kayo ni sumalilipot albay, tamay dakol na prevalence kang child laborers digdi. So, naging posible man ang aktibidad uli sa tabang kan maniba-ibang stakeholders, government and non-government agencies, arukan ako Bicol Party List. sabi nga ni kang sa tuyang mahal na mayor, the Honorable Mayor Bolante, ano nga yan? Kadakol kan sa indog pinaghiras, asin itinabang sa satuyang mga kaakian. So, asigurasyon kang opisina, padago sindang mabilog ni mga proyekto na makakapagpagyan asin mataong kaugmahan, urog na sa mga tios na albayano. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.